Радик менән Рәмзилә Губәйҙуллиндар тыумыштары менән Кинйәкәй ауылынан. Мәктәп йылдарынан бер-береһенә ғашиҡ булып, дуҫлашып йөрөгәндән һуң, бәхетле пар өйләнешә һәм тыуған яҡтарынан алыҫ ергә, Уренгойҙа барып төпләнә. Дамир һәм Илнур исемле ике улына һәм ҡыҙҙары Гөлназға ғүмер бүләк итеп, дөрөҫ тәрбиә биреп, оло тормош юлына сығара. Ата-әсә 3 балаһын да бәләкәйҙән спортҡа алыҡтыра. Һәр береһенең һәләтен асыҡлап, уны артабан үҫтереүгә ҙур көс һала. Біз аҙаҡтан Уфаға күстек. Шул 20 йыл йәшәгәндән һуң Уфаға күстек тә. Анда уже беҙҙең оло малай Уфала йәшәйне. 2 баланы, Илнурҙы, Гөлназды алып, Уфаға күстек. Уфала беҙҙең квартира бар ине. Ана шунда йәшәп алып киттек тә. Гөлназ заниматься итә башланы плавание менән. Уренгойҙа бит плавание менән занималась. И Уфала тоже шуның менән йөҙә башланы инде плавание менән. Шулай аҙаҡтан 13 йәшендә мастер спорта выполнять итте. Мастер спорта бирҙеләр. Улы малай Дамирҙың мастер спорта по плаванию. Уртансы Илнурҙың кандидат мастер спорта. Берҙәм тырышлыҡтың һөҙөмтәһе булып, ҡыҙҙары Гөлназ бөгөн Пятиборье буйынса күп тапҡыр Рәсәй, донъя, Европа чемпионы. Ҡыҙыбыҙҙың яулаған уңыштарының нигеҙе, әлбиттә, маҡсатлы рәүештә алып барылған тренерлыҡ эшмәкәрлегендә һәм көндәлек шөғөлләнеүҙә, тип билдәләй Рәмзилә Ғөбәйҙуллина. Иртән алтынсы яртыла торғоҙабыҙ баланы. Шунан пока ашатаһың, 6-ла Радик атаһы алып китә бассейнға, шунда плавать итә. Шунан аҙаҡтан бик йәлләй башланы баланы. Мәйтәм, ҡыҙым, может, һин ташларһың был спортыңды, иртүк бараһың, аҙаҡтан уҡырға кәрәк, өлгөрөргә кәрәк. Юҡ, ташламайым, миңә оҡшай тине инде. Мәйтәм, ярай, бик теге баланан итмәрек, ныҡышып торманыҡ инде. Шунан раз йөрөй икән, йөрөй. Шулай итеп, аҙаҡтан яйлап, где-то бер 14 йәшләр тирәһендә микән ул, яйлап Пятиборьеға күсте. Бәләкәйҙән йөҙөү буйынса ярыштарҙа ҡатнашып, улдары Дамир һәм Илнур ҙа юғары уңыштарға өлгәшә. Бөгөн уларҙың һәр береһе тормошта үҙ урынын тапҡан. Ваҡытында дөрөҫ йүнәлеш биреү, аҙымдарын дәртләндереп тороу, яңы маҡсаттарға өлгәшергә ярҙам итеү, уларҙың барыһы ла ата-әсә иңенә төшә. Балаларында спортҡа һөйөүҙе Рәмзилә Алтынтимер ҡыҙы менән Радик Ғиниәт улы үҙ миҫалы аша тәрбиәләй. Саңғыларҙа йөрөп, йүгереп, футбол уйнап, элек күңел була торғайны йәш ваҡытта. Балалар өйҙә утырманылар хәҙерге һымаҡ. Һәр ваҡыт урамда хоккей уйнап, үҙебеҙ күмәкләшеп, неләргә буйлап йөрөй торған, ошо яланларға сығып китеп, саңғылар менән әйләнеп ҡайта торғайныҡ. Әлеге ваҡытта ла шулай һаман да йөрөйбеҙ инде саңғыла. Ҡыҙҙары Гөлназдың төрлө илдәрҙә үткән спорт ярыштарында яулаған кубоктары, олимпия миҙалдары, маҡтау ҡағыҙҙары өй түрендә һаҡлана. Уларҙың һәр береһе ғорурлыҡ һәм һоҡланыу уята. Беҙ үҙебеҙҙең ҡыҙыбыҙ өсөн ғорурланабыҙ һәм шул ҡәҙәр медалдәр, шул ҡәҙәр көс һалып, әле бәләкәй бында ярты ғына медалдары, уның Мәскәүҙә үҙендә взрослый ниткән соревнованиялар участвовать иткән медалдары Мәскәүҙә инде. Ғөбәйҙуллиндар ғаиләһе 3 йыл элек кенә тыуған ауылы Кинйәкәйгә ҡайтып төпләнә. Ауылда улар ҡош-ҡорт аҫрай, ҡуяндар үрсетә, ҡортсолоҡ менән шөғөлләнә. Спортты ла ташламай улар. Йәйен велосипедта, ҡышын саңғыла йөрөп, әүҙем тормош алып бара. Беҙҙең кеүек ошолай спорт менән шөғөлләнегеҙ. Спорт ул йәшәү сығанағы. Барығыҙҙы ла саңғыға саҡырабыҙ. Алина Садретдинова, Олег Долгушин, Ишембай яңылыҡтары.